È Mekkasân nèka bâdâ sèttong masjid, nèka mon atarawi èberri' obâng 50.000. Beberapa waktu yang lalu, ta' ngabâlâ'â tempatta bân ta' ngabâlâ'â sèra sè aberri' obâng, pokok bâdâ sèttong masjid. Alhamdulillah, rammè, Ka'. Sampè' antri è lowar, kadhâriyân rammè sampè' ta' nemmo pabhâjângan orèng. Yâ, akhèrra nyètas sapèdana dântè' tarawiyan marè. Pèssè marè èdu'um, molè jhâ' parlo pèssèna. Jhâ' ta' abhâjâng, mon sè è lowar, haram ta' abhâjâng. Jhâng-manjhâng, jhâ' ta' nemmo kennengngan. Abhâjâng ka apa? Molè. Enjâ', jhâ' rèngan bânnè abhâjâng, lakar mènta pèssè. Nèka lagu, makè lagu kan maènga' ka patè nèka, ènggi? Apa polè dâri Mekkasân rowa. Saamponna tello arè, roh amit, adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Nèka coma ènga'an ka patè nèka. Makè la lagu, mon adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan semma' ka Allah, lagu nèka ollè ghânjhârân. Ghulâ abahas laguna, ghulâ ta' abahas musikka. Ènggi. Karna lagu nèka cem-macem. Al-ghina mislul kalam. Fa husnuhu hasan. Wa qabihuhu qabih. Dhâbu lagu nèka padâ bân dhâbuwân, hadirin. Lagu nèka mon saè, saè. Ta' napa. Kèng mon lagu nèka ngèbâ kajhubâ'ân, yâ ta' saè. Bâdâ lagu sè nèka nè polè lagu nè. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Nèka sè alagu Arafik lambâ' nèka. Lagu ini diciptakan ca'èpon Guru Safruddin Martapura untuk memuji Nabi Muhammad. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Tiap yang melihat pasti memujinya. Sèra sè maksod? Ghustè Nabi Muhammad. Dan berkata tiada lagi duanya, "Oh, sungguh bahagia, aku bahagia." Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Mangkèn bâ' yobâ. Pèpè, pèpè kalompang. Bibir jeruk saloni. Mè' semmadu korang aghâbâyân jhukemmi.